An léif Tennisfrënn, hei si mer erëm. D'Eenzel an der Finall vum Lucius Cup steet elo um Programm. Mir hunn op der enger Säit dee ganz béisen Luigi hei an der Kontroll vum Lucius, wéi der et jo gesitt, mat engem ganz schéine Schléier, deen en am léifsten net wëll upaken. A lo kënnt en hei, de Konterent, et brauch net méi vill soe ween en ass. Lo kënnt se hei, d'Huere aus Animal Crossing, géif ech mol behaapten, wéi der et elo hei gesitt. Voilà, ganz klassesch, also d'Fanbase ass do. An Mario, de legendäre Volleksheld aus dem Pilzkinnekräich, de Beschten, deen hei lo mol den Usain Bolt nomécht an einfach 10 mol ronderëm leeft. Also ech sinn dat do op kee Fall net. A wéi gesot, ech begréissen iech dann hei beim dräizéngte Part vu Mario Tennis Aces. Et ass ee Match tëschent zwee Bridder, méi ënnerschiddlech kënnt se aktuell net sinn. Mir sinn hei am dräizéngte Part, wéi gesot. Et ass och héchstwahrscheinlech deen zweetleschte Part, bis mer dann d'nächst Kéier d'Finall wäerte gesinn. Mir konzentréieren eis hei awer op e Battle tëscht de Bridder, wou der gesitt, de Luigi huet Krämpes elo hei an de Match eranzefannen. Et richt net wierklech hei, dat et e Match wäert sinn, deen net dat Schlussevent wäert duerstellen, wëll, wéi der elo hei wäert gesinn, Mee do Schléier kritt erem net, also en ass net gutt a Form. Déi Muecht vum Lucius, déi Kontroll déi en do huet, schéngt net wierklech ze wierken. An mir hunn hei wierklech ee Mario, mat deem mer déi ganz Story hei wierklech quasi duerchgespillt hunn, bis elo op ee Level, wou ee wierklech ka soen, Mir hate scho méi schwéier Géigneren an ech muss ech och zouginn, fir dat hei ze kommentéieren, gëtt schwiereg. Mee do musse mer leider duerch. Mir hunn och schonn de Spillball, also wéi gesot, ech wäert och heiansdo och e bësse ronderëm verréieren, well dat do eng Opnam war vun 3 Stonne quasi an eisem Discord-Channel och gelivestreamt hunn an niewebäi komment Saache gequasselt hunn, esou gemittles sonndes, ne. Mee mir sinn ebe lo hei dann zesummekomm, fir ee Match tëschent Bridder ze probéieren ze analyséieren. Deen zimlech schwéier ass. Also dat do ass wéi wann s de, ech weess net, wa wa mir géint, aus Lëtzebuerger Siicht, géint de Gilles Muller oder esou géife spillen, géint de Mulles, dat ass jo och heiansdo nach eng seng Spëtznumm gewiescht, dat ass dat nämmlecht grad hei. Deen ass einfach zerstéiert. Et ass eng komesch Partie, muss ech wierklech hei zouginn, well also et wäert och wahrscheinlech déi schwächste Part gi vun eiser ganzer Geschicht, mee mir musse wéi gesot duerch. En ass awer elo e bësse méi scho ginn, eise Luigi hei, an muss ee sech wierklech d'Fro stellen, wat huet Nintendo sech dobäi geduecht, dee Lucius Cup hei nach eranzebréngen? Natierlech, et wëll ee bëssen esou op de Standard-Tennis eng Referenz maachen, d'Story ass jo gutt, mir komme erëm do wou wou d'Geschicht ugefang huet, back to the roots bëssen. An awer, ech mengen, dat do hätt ee kënne méi schwéier maachen, well en och weess, wat mer hannert eis hunn, all déi 5 Inselen, déi mer do duerchgaange sinn. An ech weess net, wann s de Metall, et ass wéi Metal Mario, Metal Luigi oder esou kann een dat do bal nennen, einfach ze vill Gewiicht u sech, ze vill Metall u sech an et kënnt net richteg hei an d'Gäng. Och hei erëm, ech hunn haut keng Loscht mech vill ze beweegen, kéint ee bal mengen. An dat gehéiert awer leider Gott sei Dank an den Tennismatch eran. Ech kann iech eben hei och folgend nach annoncéieren, Fir déi Leit déi ëmmer mat trei nokucken, hunn ech eppes klenges hei organiséiert, wat eben e bësse méi spéit nach annoncéiert gëtt. Fir déi déi Leit also déi wann der wierklech de ganze Let's Player duerchgekuckt hutt, Dann stay tuned, dann hunn ech nach eng kleng Iwwerraschung fir iech. Vläicht ass dat déi eenzeg Motivatioun dat hei ee vun den langweilegsten Matcher am Spill nozekucken an och de Commentating e bëssen ze erdroen. Do gesitt der, de Mario huet 4 Punkten um Stéck hei gemeet, ouni groussaarteg sech hei ze beméien. Och do hu se vill ze laang gebraucht, wann der dat do wierklech kuckt, bis hien do säin Trickschlag mécht. Dat geet vill méi séier an anere Levels, wou s de kaum Reaktiounszäit hues. Ech si wierklech do faassungslos gewiescht, wat deen einfach esou easy peasy geet. An e gesitt och an der Minuttenzäit hei, ech loosse mer och elo mol e bëssen Zäit, wëll ech eng Kéier diskutéieren am Discord, wat der denkt, ass dat heiten. Et ass ëmmer esou duergestallt ginn, dee ganz, dee ganze Story Mode, dat déi Lucius-Kraaft esou staark wier. Mir hu virdru schonn am, am Part virdrunner jo géint de Wario a Luigi, a Waluigi do gespillt, och net grad iwwerzeegend. Zemools mir d'Schwieregkeet haten, mir hu missen den éischte Part, also déi éischte Kéier den éischte Match missen mat enger Peach do spillen. Dat heescht, dat war d'Mechanics, déi e bësse méi schwiereg waren. Muss ech wierklech zouginn, ass dat hei eng ferm Enttäuschung fir mech perséinlech gewiescht. Mir loossen eis och wierklech hei Zäit, well et ass, ech hoffen alt, dat nach eppes méi kënnt déi ganzen Zäit. Also dat ass och de Punkt, mir virdrun, virun deem hei Lucius Cup, hu mir eng Bowser's-Welt iwwerlieft, wou d'ganzen Zäit och Géigneren op der Map waren. Déi Rupro Koopas soen ech just als Beispill. Mir hunn géint Kugelwillis missen untrieden. An hei ass dann einfach en normalen Tennisterrain, wou dann näischt Groussaarteges geschitt. Zwee Leit hunn e Kampf, natierlech, méi neutral kanns de net hunn. Mee soen ech éierlech, also natierlech ass de Punkt do, huet Nintendo gemengt, d'Leit komme souwisou net bis heihinner, well déi aner Levelen ze schwéier sinn. Mee einfach esou erëm en Abroch vun der Story, sou à la mir mir haten net genuch Zäit fir eppes ze produzéieren, fir eppes ze entwéckelen, eng Idee duerch de Kapp ganz goen ze loossen. Da gi mir iech einfach normal Luigi géint Mario Battle, wou dir en overpowered Mario hutt, dat muss der och bedenken, e Mario deen deen eben, wéi soll ech soen, genuch gesammelt huet u Level Ups. An een Luigi deen iech séi Wanterschlof do bal gehal huet. Natierlech mir hunn elo eng Kéier vun och verpennt. Passenden Timing natierlech. En déckt Ausrufezeechen seet den Toad, mee dir wäert et wierklech gesinn. Also e grousst Ausrufezeechen ass do net. Mir hunn em wierklech do d'Faarwe gemeet fir dat en elo eng Kéier ee Ball ka gewannen. Hei och elo eng kleng Schwächmoment vun eis, mee Ech maan et och éierlech gesot bewosst, well ech mer wëll ukucken, gëtt dee Luigi awer lo bëssen net méi staark endlech läit, well war jo virdru wierklech wéi wa mer an der éischter Welt e Match giffe spillen. Ass dat och vläit de Punkt, dat mer wierklech hei, ech weess net, ass dee Level sou programméiert, dat et esou à la Tutorial méisseg nach vläit dra kéint sinn, well et eben och Welt Null quasi kanns de definéieren? Schwéier ze soen. En huet jo hei elo bëssen eppes bewisen. Ech ka mäi Schléier och nach ëmmer net richteg blocken. Also dee Blockage ass eppes och am Online-Modus. En ass net grad einfach. Mir maachen elo dat nämmlecht mat him hei. Seng Rackett bëssen eben ze beschlagnahmen am Sënn vun, dat en se gläich futti huet. An den Ënnerscheed ass, si hunn eng Rackett mat 6 Liewen a mir hunn eng Rackett mat mat 5 mol 6 Liewen. An hei huet de Luigi da säin éischte Punkt gemeet, also e Matleedspunkt, dee mer hei him ginn. An den éischte Match, deen hie sech dann hei krope geet, dat ass alt eng Bruder, also eng Schwesternliebe, definéiert mol. Mir kënnen jo awer net hei mat 0, 2, 0, 2 aus deem Match hei géint hien erausgoen, denken ech. Mir kommen dann och elo sou lues a lues bei dat, wat ech eben annoncéiere wollt, fir dee Part iwwerhaapt e bëssen iwwerhaapt eng Logik ze ginn, eng Daseinsberechtegung. Dat ass natierlech fir mir dreckeg, wann ech dat elo hei maachen an deem langweiligste Part, deen Der hutt. Wéi an all Let's Play, deen ech gemeet hunn, gëtt et och e klenge Giveaway ze maachen, nom Motto, deen éischten ass vir. À la deen, deen iwwerhaapt dat do bis heihinner kuckt, soll och belount ginn. Deen, deen d'Sprooch hei och op Lëtzebuerg versteet, soll dann eben belount ginn. An zwar hunn ech eben eng Fro un Iech, Wat war dee schwéierste Level fir mech perséinlech an dësem Let's Play? Ech mengen, Dir hutt, wann Der de Part verfollegt hutt, de Projet, et ass eng Kéier, wou ech gesot hunn, dat ech eng Opnam wierklech 3 Méint u verzweiwelt sinn, eng Opnam, déi mech 3 Méint hannendru bruecht huet, géint ee spezifesche Géigner, mat deem mer hu missen einfach 400 Punkte maachen. An wann Der elo e bëssen nach an Erënnerung hutt dat Ganzt, wësst Der et direkt. A wann net, da musst Der de Let's Play nach eng Kéier e bëssen nokucken. Mee ech géif iech eben déi hei Propos maachen, den éischten ass vir an de Gewënner, dee kritt dann vu mir eng Kéier ee Reservoir-Voucher am Wäert vu 25 Euro. Voilà, dofir kuerz a knapp gehalen. Mir hunn hei elo e bësse méi Beweegung gehat. Mir hunn ëmmer wierklech hei eppes mol agebaut, wat den Highlight ass vun dësem Spill. Vun dësem Modus hei. Vun dem Match, relativ langweilege Match tëscht zwee Bridder. Natierlech hei huet e gutt geblockt, muss een em och zouloossen. Mee ech bleiwen dobäi, also et kënnt esou eriwwer, wéi wann dat déi grouss Finall wier vum Lucius Cup, déi grouss Finall vum Spill wär. Mee all Mënsch, deen Nintendo-Spiller spillt, weess, do do kënnt nach eppes Fatzeges hannendrun an do muss och wierklech eppes Fatzeges hannendru kommen. Natierlech, en ass elo e bësse méi staark ginn, e kritt elo en Ass schonn direkt gemeet, mee wann dat wierklech den eenzege Virdeel ass vun deem Lucius-Schléier do, dann soen ech iech och op Lëtzebuerg, do brauch mer en effektiv net. Hei hat ech och eng Kéier Brain AFK Moment, wéi der gesitt. Also dat ass de Punkt, wann ee weess, dat do packt een awer locker flockeg. Natierlech mir zéien vläicht och bewosst an d'Längt, well d'Schwieregkeet ass do, et weess een, also wéi soll ech sech soen, wann dir e Let's Play Projet maacht, da wësst effektiv, e Part soll am beschten ëmmer 20 bis 30 Minutten just daueren. Wann der wësst, dat hei ass eppes wat ee quasi an 10 Minutte fäerdeg huet, da musst der et vläicht awer eng Kéier e bëssen an d'Längt zéien, grad insbesonnesch wa mer wëssen, duerno kënnt déi grouss Finall vun dësem Let's Play. An déi wäert och souwisou scho bal 20 bis 30 Minutte safe hunn, zemools wa mer se eenzel mol veréiere géint d'Léiwen, scho quasi 30 bis 40 Minutten, plus eben déi Credits nach. Dat ass eben de Grond, wisou mer hei e bëssen an d'Längt zéien. Deet mer leed fir iech, mee et ass eben esou, wou dat Ganzt hei entsteet. E Chukara-Schlo, ech weess emol net, dat een dat esou nennt. An mir kommen da elo hei schonn zum Matchball an dann ass eben herno vill Story, déi ech iech wäert elo virliesen. A mir hunn dann de Match tëscht de Bridder hei kuerz a knackeg gehale mat engem 2, 0 an 3, 1, de klengen Trouschtpunkt, dee mer dem Luigi do ginn haten. Also wierklech e schwaache Match, zemools an deem Deel hei vun der Story. Menger Meenung no huet e guer näischt hei verluer. Dat kann en am Ufank maachen, wann ee wierklech esou à la ech hätt et gemeet, de Luigi gëtt duerno gekidnappt an da geet d'Story lass, mee net hei an där Passage vun der Story. Der gesitt d'Punkten, d'Unzuel vun de Punkten, mir hunn zwar genuch Energie och mat gläich opgesammelt, mee awer kloer an däitlech géint de Lucius seng Muecht hei kënne sech behaapten. Dann ass de Sieger, also deen dee gewonnen huet, steet fest, de Mario huet gepackt. Ja Toads, dat war ganz unpredictable dat de Mario et packt. Wat fir e Jubel hei vun der Menge, also d'Leit si begeeschtert vun der Victoire vum Mario. Et war awer eng Victoire, déi war net schwiereg. Et war e fantaste Match, also dir sidd schlecht Kommentatoren, well dat do war e grausame Match. En huet iech kaum op de Sëtze gehal, et war einfach onglauflech. De Lucius huet seng Muecht verluer an de Luigi ass gerett a lo ass et Zäit Mario déi 5 Muechtsteener sech zréckz'ergatteren. De Bowser, Bowser huet sech de Lucius geschnappt. Jo natierlech kënnt de Bowser lo och an d'Spill. Mir hunn hei bësse Bildqualitéitsproblemer, e bësse Leck hei, schlechten Internet haut. Wat soll dat da lo rëm heeschen? Also Toads, dir maacht dat do och nach net laang, déi Commentating-Zeen, gell? Fir do ze behaapten, dat wär e ganz spannende, fantastesche Match gewiescht, d'Leit wären aus dem Haus, Haisse gewiescht, Dann huet der eppes falsch gemeet an dësem Let's Play, huet der mer net genuch nogekuckt. Also Toads, ech sinn enttäuscht vun iech. Mäin Toad Amiibo ass eng Kéier um Risk, dat en säi Kapp vläit dohanne verléiert mat sengem Grinsen dohannen. Ech hunn e grad och ugekuckt a menger Sammlung. Jo, der wësst elo wat kënnt, dee béise Bowser natierlech. Konnt ee sech jo denken, op der Bowser-Festung hat den aussen déi Statue keng grouss Daseinsberechtegung. Déi muss natierlech och elo nach eng Kéier hei zur Geltung kommen. An wéi de Bowser och ass, ganz clever, hie weess, mir mussen eis dat do och mol eng Kéier nach schnopen, dee Lucius-Schléier. An da gesi mer eben esou eng Kombinatioun mam Lucius-Schléier, mam Lucius senger Kraaft an dann eben de Bowser dobäi. Dat wäert bësse méi schwéier sinn an dat wäert eben nächste Part dann déi grouss Schwieregkeet ebe ginn. Wäert elo hei bëssen nach Story kommen, mir hunn ëmmer Pausen dertëscht, wéi gesot, wou mer um Discord-Channel dat do mateneen opgeholl hunn. Natierlech de Commentating huelen ech emmer am Nochinein réischt op, well dat méi e bëssen besser eriwwer kéim. Wéi gesot, dir kennt mäi Part, Fazit vun deem hei, et ass dee schlechtste Part vum Let's Play, den huet awer leider och missen op Youtube Channel kommen. Ech hu mech och en bësse gedréckt gehat fir et hei iwwerhaapt opzehuelen, well et schwiereg ass, wat kommentéiers de iwwerhaapt do? An ech hunn iech eben dat do elo kloer an däitlech gesot, amplaz elo wéi zwee Toads, déi hei elo iech ugelunn hunn an ugeschass hunn, dat do war de spannendste Match vun hirem Liewen. D'Leit konnten net op hire Sëtzplaze méi sëtze bleiwen. Ech mengen, Dir hutt och wéi eise Spillowend gesinn, do hate mer méi spannend Matcher. Ech mengen, géint de, géint de Spotfire, géint de, géint de Cerberus, Toshigo, wéi se all geheescht hunn. Natierlech géint de Kackbu bass de séier knuerz a bündeg fäerdeg gewiescht. Déi ware méi interessant wéi dat heiten awer, géif ech soen. Also wierklech en traurege Moment an der Story. Ech weess wierklech net, wat Nintendo sech dobäi geduecht huet, fir do net de Luigi e bësse méi Schwieregkeet ze maachen. A wann de Luigi et selwer net hikritt, da wéinstens awer ze maachen, dat een dem Luigi bësse méi Kraaft nach ginn hätt, sief et duerch kleng Hëllefen, wéi mer se an der Story gesinn hunn, op genuch Plazen. Ech mengen, Dir kënnt Iech jo denken, wat ech do wëll uschwätzen, wéi op der Bowser's Insel déi Koopa-Dénge. Mir haten awer och an der éischter Welt dann och d'Piranha-Planzen, déi eist Liewen zur Hell gemeet hunn, pipapo, et wär méi méiglech gewiescht. Back to the story. Hal op, Bowser, dee Schléier ass geféierlech. Ass et wouer, Peach? Ass et wierklech wouer? De Mario säi Bléck den Are you kidding me? Sou wierklech. Bon, bëssen Angscht vläit virum Bowser, mee misst jo wëssen, e gewënnt all Partie géint de Bowser. Mëttlerweil misst en et no puer Joer Experienz an der Nintendo-Zeen awer wëssen. Dat do kéints de Meme bauen am Discord Channel mam Luigi sengem, mam Mario sengem Bléck. Wann ech gleeft, du bass ënnert dem Afloss vum Lucius, du muss en direkt lass loossen. Zemools wann een hei gesäit an der Story, de Bowser huet guer kee Schléier am Grapp. Ganz interessant Ausso Peach. Muhahaha, de Schléier ka jidderee kontrolléieren. Fir e Kinnek wéi mech ass e perfekt. Sou eng sou eng krass Muecht, wann ech déi spieren, ass kann ech nach vill méi beherrschen als wéi ech et scho maachen. En ass groussaarteg, ongleeflech ass en, eng grouss Muecht hu mer hei. Ech froe mech grad, Bowser, wat besëtz de iwwerhaapt? Du verléiers all Partie, du verléiers all Story Mode, du bass zwar vläit emmer de Final Boss. Mario, ech erwaarden dech op der Plaz, wou alles ugefong huet. Do fanne mer eraus, wien de Stäerksten ass. A fir déi Muecht kann ech net verléieren. Mat dëser Muecht kann ech net verléieren. Ech kann et guer net gleewen, Bowser huet sech mam Lucius sengem Schléier eis duerch d'Stëbs hei erëm gemeet. An da dat net genuch wier, sinn d'Muechtsteng och erëm fort. Also dat gëtt elo geféierlech mat de Muechtsteng, déi Kombinatioun. Dat muss wierklech en Zimmi virdru mat géint fir d'Muechtsteng gespillt, fir se ze kréien. An en huet se och elo bäi sech. Dat ass guer net gutt an dat gëtt nächst Kéier interessant. Bowser huet Lucius an déi 5 Muechtsteng mat Lucius senge Muechtundeeler geklaut. Dat ass e ganz krassen Dämpfer. Also dat ass eng grouss Defaite fir eis an dësem Let's Play. Dat mierkt och den Toad an e mierkt wierklech wéi d'Plaze sech hei gewiesselt hunn. Toad ass elo beim Daisy a mir hunn d'Peach hei erëm als Kolleg. Mario, Mario, oh observas! Mir dierfe keng Sekonn verléieren. Dir musst de Bowser fannen, direkt. Jo, et geet ëm Liewen an Doud hei quasi. En ass ganz déif an der Ruin. Seng seng Ofsiichte sinn et, dem Lucius mat de Muechtsteng erëm zum Liewen ze erwecken. Dee Bowser mécht mech wierklech wahnsinneg. Mario, déi Welt droht an enger kompletter Zerstéierung ze verfalen, wa mer en net ophalen. An dat, denken ech, ass dann déi nächst Kéier de Part, déi grouss Finall. Erliewe mer dem Bowser säin Enn oder net? De véierzéngte Part, erlieft et mat eis zesummen. Mir ginn erëm zréck an d'Solarius-Ruinen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, ech wënschen iech bonne Chance bäim Beäntwerte vun enger Fro, déi ech iech gestallt hunn, a mir gesinn eis a mir héieren eis beim nächste Part dann zur der Finall. Ciao, ciao.